Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, upacara manusa yadnya sakadi matatah masal, pamarginnyané dahat ngwantu nes tetegenan prabea krama rauhé mangkin. Yadiastun kalaksanayang masal, nanging upacara sakral puniki nénten ngirangin daging tetueknyané. Krama Désa Adat Naga Sepaha Buléléng rajeg nglaksanayang upacara matatah masal sané pinaka édan pangabénan masal sané kamargiang nyabran 5 warsa apisan. Warsané mangkin matatah masal kamiletin olih 84 diri, inggihan para daha maupun duur. Klian Désa Adat Naga Sepaha Madé Darsana nlatarang, yadiastun kamargiang antuk masal nanging nénten ngirangin daging tetuek ring pamargin upacara inucap. Manut dané, nénten wénten bina ring pamargi matatah masal, saihang sareng upacara sané kalaksanayang antuk mandiri. Napi malih upacara matatah masal puniki sida kamargiang nganggé prabea sané akidik wiadin gratis. Puniki sané ngawinang para pamilet marasa kawantu antuk nes tetegenan prabea upacara. Kawéntenan program puniki karasayang becik pisan santukan kantun akéh krama sané tuara, nanging kantun sida nglaksanayang upacara matatah masal. Inggihan ring kawéntenan banten miwah sarana sané tiosan taler sampun kasiagayang. Cara ngelangkir, ngelungah, dan juga metatah masal. Lantur sampai ngaben, nyekah, lantur meajar-ajar. Beban kerama desa adat juga pun telah sangat ringan. Jadi kita bisa membantu kerama desa yang tidak mampu. Titiang dados manggala di desa adat, sangat-sangat napi wastane, merasa bangga kita punya desa adat yang sangat kompak. Dengan terbentuknya dana abadi ini, kita bisa meringankan beban umat. Tios ngwantu krama indik nes prabea upacara matatah masal sané kalaksanayang ring Désa Naga Sepaha, taler kaanggén nyayubin umat anutin dasar sastra agama. Komang Yuda, Bali TV.